Umthandazo, a pray, umthandazo. Masithetha ngomthandazo, umthandazo mosi awehlukanga uyaphi kuyinto esibiza ngoba it's a application, isicelo. Uyabona, ngoba mawuthandaza usube kukhona into oyinqwenelayo, uyabona. Ngoko mawuthandaza usuke ucela uba ungayifumana ngelo xesha ufuna ukuyifumana ngalo. So masithi umthandazo awehlukanga kwisicelo, application. Mawenza application mos uye ukhethe uba wenza okanye loluphi uhlobo lwesicelo okanye indawo ocela kuyo, owenza kuyo isicelo. So ungazi umthandazo uba zikhona izinto ezifanele ukuthandazelwa nezingafanele ukuthandazelwa. That's it. Zikhona izinto ekufanele uzithandazele nekufuneka uzenze wena buqu, ungazisokolisi okanye uwaste i-energy, yabona, yokuthandaza kanti uthandazela into engathandazelwa, ngoba zikhona izinto ezingekho related noThixo esizifunayo kodwa zikho related noThixo kodwa sibhizi siyazithandazela. So be protected, be safe by now pray.